Non c'è lo spazio! Birillo, eh, se non... Sì, sì. E sta anche passando questo perché lui... No, non è lui. Ha un fegato questo ragazzo, caisco. Ehi ma... No, bula eh. Non c'è paragone, questo è Giacomo. Quello manco uno, vai, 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 vai.